Damag Radyo Sagada. Naimbangal daw iti Biyernes, advance happy weekend. Isnan amin ay listeners di Radyo Sagada. Oras nga rodain tako idanon, dagiti damdamag. Itang oras ti alas 12, siyak ni Simbay para iti midday news. Para po iti ulo dagiti damdamag. Iti lokal, bontok, mangbanbantay ka na mangpalalwad, iti umili, manipod iti sakit nga Japanese encephalitis. Proyekto nga ligtas agad kontra iti landslide na iparang iti Montañosa. Kriminalidad iti probinsya binmaba iti nasurok 40% gapo kadagiti elders. Establishmento dito'y sagada nagsana iti workplace safety con first aid manipod iti Department of Labor and Employment. Iti Rehiyon Cordillera Nutrisyon ka naglawlaw saan ang mabalin nga agsina para iti salunat ti amin. Kabailan dagiti manursuro iti rehiyon na paimbagan ti Department of Education babagan ti atidog a panagsanay. Milyones a pondo ti Local Government Support Fund wenno LGSF may papay kadagiti komunidad ti Cordillera. Highland Vegetable Industry Week 2026 in Lokati Benguet tapno tulungan dagiti Mannalon. Benguet Board mangitakder iti laban kontra iti Crescent Mining sa Jay Mangkayan. Iti nakasilpo adamag operasyon ti Crescent Mining sa Jay Mangkayan na ipaayan iti 17-day extension. Babaan ti korte bayat ang makukwestiyon ti FPIC process. Kana damag iti pagilyan na Artificial Intelligence Development and Regulation Act amang panggap a protektaran dagiti Pilipino amang mangged. Kan iti balasiw tao Iran nagpangta amang harang iti energy export sa Jay Middle East. Para iti detalya dagiti damdamag. Iti damdamag lokal nakamonitor ti entero a probinsya ti Montañosa kalpasan ang maka-record daytoy munisipyo iti Bontoc iti duwa nga kaso ti Japanese encephalitis. Naparatak ng ipalagip ti Office of the Provincial Health Officer wenno OPHO iti publiko asaan nga agpakampante. Nagbalaag ni Veni Gumihid, Health Education and Promotion Officer, manipod iti OPHO nga aganad manipod iti lamok nga colex, a carrier ti virus ang makagapo iti nasao nga sakit. Balakad dagiti eksperto tapno makaliklik iti kagat dagiti lamok, masapol nga agkawas iti atidog, agusar iti mosquito repellent, maturog nga adda ti mosquito net. Pinakaimportante iti panangdadaol kadagiti amin a posible a pag-itlugan kan pagbalayan dagiti lamok, babaan ti pananglinis iti aglawlaw, kan panang ibelang kadagiti morunong adanom asaan ang nakakalaban iti ruwar. Ti Japanese encephalitis ket mangat atake iti utak ken mabalin ang mangipay iti gurigor, nakaro as sakit ti ulo, kumbulsyon, wenno nakaro a komplikasyon no mabaybayan. Tiya sa bali adamag lokal personal as sinangon ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. dagiti managsukisok wenno researchers manipod iti University of the Philippines Los Baños School of Environmental Science and Management itay an nabiit sa Jay Governor's Mansion ije Bontoc. Daytoy katapno pagdiskusyonan daytoy proyekto nga ligtas agad. May nga inisyatiba pinundoan ti DOST tapno labanan ti pangta ti landslide usad dagiti baro a teknolohiya. Panggap ti proyekto ang mapapardas ti panang iwaras iti warnings wenno landslide advisories. Babaan dagiti digital platform kas iti websites ken social media tapno madanon dagiti komunidad nga high risk wenno kanayon ang makapadpadas iti panagregaay ti daga. Kas panangrugi iti panag-adal ket ijay barlig ti umuna aturungan ti grupo para iti aktual a panag-urnong iti datos ken site assessment. Iti sa bali pa damag lokal binmaba
iti pakabuklan nga 43.4% ti nailista a krimen iti entero nga Mountain Province manipud iti bulan iti Marso a 16 hanggang iti Hunyo 15 tanga tawen. Manipud iti 53 a kaso iti napalabas a quarter ket binmaba daytoy iti 30 nga insidente. Iti naangay nga kapihan ditoy Montañosa sa Camp Lieutenant Jeronimo Montes itay nabiit ket impanakal ti Mountain Province Provincial Police Office, Provincial Director Police Colonel Marcelo Polig at itulbot iti daytoy abaligi ket ti aktibo a panakinayon dagiti community elders iti komunidad akadua dagiti kapulisan iti panangpatalinaed iti linak ken kapya. Daytoy ket naisayang kat kaspaset ti selebrasyon ti maikatalupulo ket maysa nga Police Community Relations Month a pinasutan dagiti pannakabagi manipud iti Commission on Elections iti Napolcom hepe dagiti pulisya ken lokal a media. Dito'y sagada ket inpatungpal ti Department of Labor and Employment wenno DOLE, Mountain Province Field Office ti maysa Nalawa. Panagsanay may naige iti Basic Occupational Safety and Health wenno BOSH para kadagiti Safety Officer 1. Kagiddan ti First Aider Orientation para kadagiti pribado nga establishmento dito'y munisipyo. Itinasao nga training na ipayan dagiti partisipante iti makaanay a kamuan, may papan iti panang tukoy iti pangta. Panangliklik iti aksidente iti trabaho ken husto a panagresponde kadagiti emergency bayat a maururay ti tulong a medical. Ahem daytoy aktibidad nga isagana dagiti napili nga safety officers a mangisayangkat iti health programs iti bukod da nga kumpanya. Mayanurot daytoy iti serma tamot lang ni DOLE Secretary Francis Tolentino nga italo ti pag-imbagan ken proteksyon dagiti mangmanggad a Pilipino babaen iti tarabay kana panangpatalinaed a natalged ken produktibo dagiti pagtrabahuan. Iti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ket inpaganatgat ni Shana Paul Fiangaan, nutritionist dietitian ti Department of Health Cordillera wenno DOH-CAR, iti panakaobserbar ti maikalima-pulo ken duwa nga Nutrition Month nga adaan iti tema nga nutrisyon at kalikasan, ating pangalagaan ti panagkadwa ti nutrisyon ken ti aglawlaw para iti naimbag a kasasaad ti salunat ti tumunggal maysa. Sigun kani Fiangaan ti nasustansya at araon ken ket nakasanggir iti nasalunat nga ekosistema nalinis a danum ken nataba a daga. Gapu ditoy ket inalukoy na dagiti mannalon nga agusar iti climate friendly a pamayan ti panagtalon. Inbalakad namot kadagiti pamilya ti simple a panangsurot iti pinggang Pinoy wenno ti balanse a dieta babaen ti Go, Grow and Glow foods. Mayraman ti panag-inom iti 8 a baso ti danum iti inaldaw. Panaggatang iti lokal a produkto ken panangliklik iti panangsayang kadagiti taraon tapno mabawasan ti sobra a puwersa kadagiti natural a rekurso. Inyo nay unay na at no mataripato nga usto ti aglawlaw ket adamot ti makaanay a nasustansya makan para iti masakbayan dagiti kabataan. Iti sabali nga damag iti rehiyon inbaga ni Department of Education wenno DepEdCar Regional Director Nicolas Capulong. Mangipatungpal ti ahensya iti atidog ken mas komprehensibo nga in-service training program para kadagiti manursuro iti rehiyon. Akem daytoy a solusyonan ti na-report a panagkurang iti kabailan ti sumagmamano nga estudyante kadagiti asignatura nga English, Filipino, Science ken Math. Nakuna ni Kapulong nga rungrumwar at iti panag-adal nga adda dagiti gundaway asaan nga mayan natop tin palpas a linya wenno specialization dagiti teachers iti subject nga isursuro da. Isu nga malaksid iti atidog a panagsanay ket makitinulong ti DepEd kadagiti universidad ken kadagiti ahensya tapno ipaayan iti umanay at tarabay ken baro a pamayan dagiti manursuro.
Nain pa dagiti detalye ti damdamag dito rehiyon ti Cordillera ket inkumpirma ti Department of the Interior and Local Government Cordillera ang nagdakil a tulong ti ipapaay ti Local Government Support Fund wenno daytoy LGSF iti rehiyon tapno mapapartak ti panangidanon iti kadawyan nga serbisyo iti publiko. Sigun kani DILG Cordillera Regional Director Attorney Anthony Nuida, gaputa limitado ti national tax allotment ti sumagmamano nga munisipyo ti LGSF ti agserserbi a salbabida tapno mapunduan dagiti krusyal a proyekto. Manipod iti nasurok 900 million piso idi tawen na 2024 ninmato iti nasurok 1.6 billion nga piso ti alokasyon ita nga tawen para iti sumurok duwa agasot a munisipyo kan barangay iti rehiyon. Nainayon kadagiti napunduan dagiti kalsada, padanom, parke iti sidong ti green program kan ti panang iwaras iti bagas kadagiti sumapol a pamilya. Iti sabali adamag proteksyon kon suporta para kadagiti maitudtudi nga backbone ti pagilian ti maisaksakan ita ditoy Cordillera. Formal ang nalukatan iti La Trinidad Benguet ti 2026 Highland Vegetable Industry Week iti tema nga Educating Consumers, Promoting Highland Vegetables, Empowering Agripreneur nga agturpos ita nga aldaw. Sigon kani Acting Mayor Giller Galuan, panggap ti selebrasyon nga itampok ti dekalidad anat nateng ti rehiyon kan mangilatang iti polisiya amang idependar iti pag-ibagan dagiti lokal aman nalon. Nakikadwa iti daytoy alaban ti Department of Agriculture Cordillera amang idurduron iti crop programming ken direkta nga relasyon ken koordinasyon dagiti mannalon iti merkado. Nakimay-maysa iti daytoy dagiti nagdudumang opisyal iti Cordillera a pakaibilangan ni Bontoc Mayor Franklin Udsi tapno agsinukat iti epektibo a programa pang iti agrikultura. Inyunay-unay dagiti lokal a mannalon anasken ang maipaayan iti importansya no iti tungtungan iti taraon dagiti organiko ken chemical free anat nateng para iti salun at ti publiko. Nain pa dagiti detalye ti damdamag pinasingkedan manen ti Benguet sanggunyan panlalawigan ti panangsupiat da iti proyekto ti Crescent Mining and Development Corporation wenno CMDC iti munisipyo ti Mangkayan. Daytoy kakalpasan nga ibaga dagiti bukal nga agtaltalinaed nga awan tinalawag nga sungbat ti kumpanya kadagiti legal aban banag amang rikrikos iti naipabaro nga mining agreement. Numan ipilpili ti CMDC a kumpleto ti permit da kanang dawat iti lokal a gobyerno. Nga agtalinaed nga neutral, intak daran ti provincial board nga epektibo ladta ti resolusyon da iti napalabas tawen. Iti unod tinasao nga resolusyon, formal nga dinawat ti probinsya iti National Commission on the Indigenous Peoples sa Cordillera nga ibabawi tinaited nga Certification of No Objection para iti operasyon ti kumpanya tapno masalakniban ti interes dagiti nainsigudan a komunidad. Iti nakasilpo adamag agtultuloy ti tensyon ijay payla nga rod Mangkayan kalpasan nga ilaylayon ti korte ti temporary restraining order wenno TRO pabor iti Cordillera wenno daytoy CMDC. Inpaatidog nga rod ti korte ti sangapulo nga iti sangapulo ken pito nga aldaw ti TRO anang rugi idi Hulyo 14 no sa dinno ket nabilinan dagiti residente iti barikada asaan nga lapdan ti eksplorasyon ti kumpanya. Ngem nga rod ket intakderan ti provincial board nga illegal ti renewal ti agreemento gaputa saan pay analpas ti mandatory free prior and informed consent wenno FPIC dagiti nainsigudan nga umili mayan nurot met lang iti ruling ti Korte Suprema. Nagagadwa met ti opinyon dagiti komunidad gaputa adda ti sangapulo ken upat nga landowners anang ipalubos iti drilling. Bayat nga agtultuloy met ti panang kontra dagiti nainsigudan nga elders gapu iti danag iti agbalin nga epekto daytoy iti aglawlaw ken pangkabyaganda. Panawagan met ni Mangkayan Mayor Cesar Pasiwen uray no adda ti trabaho nga ipapaay ti pagminasan tilad ta pag-imbagan ti komunidad ti masapul nga umununa.
Iti damag nasyonal in mabante iti kamara ti singasing alinteg amang ipapartak iti panagduras ken na responsable panagusar iti artificial intelligence wenno AI iti pagilian bayat a masalsalakniban dagiti mangmangged a Pilipino. Isaksakad ni Negros Occidental Representative Javi Benitez, ti substitute bill amang maysa iti 20 kun 6 asingasing alinteg, may papan iti AI. In paganatgat ti kongresista, nga uray no naadal, dagiti polisiya iti sabali a nasyon, tinasaw alinteg kat inaramid dagiti Pilipino ang nakatutok kadagiti mannalon. Manursuro kan babasit a negosyante. Iti sidong ti panukala dagiti laeng high-risk AI systems, ti mairehistro. Adda dagiti provision ang mangipawpawil iti panang ikat kadagiti mangmangged gapulang iti desisyon ti algorithm. Mogobligan mo't lang dagiti employer ang mangipaay iti 60 nga aldaw nga abiso ken retraining. Iti matdamag international ken maudi apo nga detalye dagiti damdamag nagpangta daytoy nasyon nga Iran. Apalawaan nati panangharang kadagiti kadawian a ruta nga pagdaldalanan dagiti energy exports iti Middle East kalpasan nga ipatungpal manen ti Estados Unidos ti naval blockade kadagiti pantalan na. Ken mangisayang kat iti baro a serye ti panag-atake asideg iti Strait of Hormuz. Sigun iti Islamic Revolutionary Guard Corps, wenno daytoy IRGC, mabalinta nga isarati dadumapay aruta ang maususar iti panakaibiyahe dagiti lana ken dadumapay nga supply ti enerhiya maususaran ti Amerika ken dagiti kaalyado na. Particular ditoy dagiti ruta ang mangikon-konektar iti Red Sea ken Gulf of Aden. Inaklon mat ti US military ang nangisayang kat da iti 7 oras nga airstrike iti agrikos ti Strait of Hormuz ken baybay apaset ti Iran. Inakusaran ti Estados Unidos ti Iran a responsable iti panag-atake iti 7 nga commercial ships iti napalabas alawas ang makagapu iti inkatay ken inkasugat dagiti sumagmamano nga tripulante. Naputputmet nga inlibak ti Tehran ti alegasyon. Dagitang arud apo ti pakabuklaan dagiti damdamag itangal daw iti Biyernes sa Hulyo 17 iti pailaeng madama nga taon 2026. Siya manen apo ni Simbay ang nangibingay kadagiti damdamag itangal daw para iti midday news ket manen advance happy weekend isnan amin ay listeners ya viewers na naay istasyon na Radyo Sagada. Good afternoon.